Kwbangma salni yagulo live o phaikha. Tini kisisa chini lukurokno live o phaiwi kok sanani bagwi, chini Tiprasarokni thinangni kokno uansugwino tini live o phaimani. Joto lukurok live o phaikha hwnkhe kok sanani chengnai. Joto Tiprasarok phaibaidi, live kwbangma salni yagulo khai tongo. Bahairok tongbai, Tiprasarok joto rangchakni maya gwnang lukurokno khakchangma tei hamjakmung yapharo. Jotono sanja kaham. Ang tini live o phaimani main naharmung hwnkhe chini bubagra bai saklai rijak bwswkangni 12 tarik April chini ADC ni general election, ekeba chongbari. Chwng joto Tiprasa lukurok thansa khai bubagrano logi rinani bagwi koyo. Norok joto lukurokno muchungjakmani je chwng kebo bai alliance ta khaidi, ekeba kwthawi vote o ta bachadi hinwi samani. Abono tini bubagra tini sarigo joto Tiprasa lukurokno saklai rikha je chwng kebo bai alliance wngya, chini Tiprasarokno mwthangnani bagwi chwng joto Tiprasa lukurok, tamo CPM, tamo Congress, tamo BJP, jotono taklai bubagrano logi rinani bagwi bubagra saklaijak. Ang asa khaio je bubagra je sama kokrokno kaham khaino buji bai khna. Bubagra kunu dino Tiprasa ni accord bai, ekeba Tiprasa ni manthai sokthai bai bubagra kunu dino compromise khlaiya. Abono proman wngkha chwng ADC chongmari o taklai independent hai khe ba chwng alliance wngyawi chini Tiprasa hamkraini bagwi Tipra Motha Party chwng independent babeno chwng choba khlainai. Chwng joto Tiprasa lukurokno omono koinani muchungo. Taklaini election, taklaini chongmari, sudu chongmari ya obo. Omo hwnkhe chini bwsa bwtwi, chini busukrokni bobisotni kokno uansugwi chongmari. O chongmari o chwng joto thansa khaino chini bubagra no chwng logi rilaiano phaidi. Abono chwng jotono chwng logi sano. Chini Tiprasarok bo jotono ready, ang asa khaio, karon chwng social media ni bising, Facebook, WhatsApp ni bisingtwi chwng nukha, joto Tiprasarokno alliance ta khlaidi hinwi chwng samani rok nukha. Khe bubagra bo chini Tiprasani manthai sokthai manyawi kunu dino kebo bai alliance khaiya, abono proman khai rikha. Tei Tiprasarokni manthai sokthai tei chini Tiprasarokni logiono tongo chini bubagra, obono proman khai rikha. Sudu rajniti khainani bagwi, politics khainani bagwi bubagra nongkhorjakya. Bubagra nongkhorjak Tiprasani bagwi, Tiprasani hamkraini bagwi samung khaina bagwi nongkhorjak. Khe o jorao chwng joto lukurokno rajniti no torjakyawi, dophano torjagwi bubagrano logi ridi hinwi angbo bubagrani khoroksa warrior wngwi norok joto rangchakni lukurokno, joto maya gwnang takhuk bukhuk okra chakrano khulumwi koijao je taklaini chongbari chini bubagrani hamkraini tei khe chini bubagrani uansukmung je Tiprasarokno bahai khe phiyoknani o uansukmungno uansugwino bubagra tini no compromise hinwi chwng samung khai phaimani nukha. Hwnkhe joto lukurokno chwng omono koinani muchungo je chini manthai sokthaini bagwi chwng kebo bai kunu compromise khaiya. Hwnkhe chini Tiprasarokni manthai sokthaini bagwi chini bubagra kunu dino compromise khaiya, abono proman wngkha. Hwnkhe phaidi tabuk o jorao chwng joto Tiprasa thansa khaiwi bubagrano logi riwi chini dopha, chini Tiprasarokni thinangno chwng chwngsacha khainani, o hao chini odhikar mannani twi khaiwi chwng bwswkangni salo, bwswkangni chongbario chwng bubagrani yapri kwrak khainani bagwi chwng joto Tipra Motha Party, ekebare chini TMP no chwng 1500 mario vote riwi bubagrano kwplai khlai lainai. Amono chini swmai wngna nangnai, khe omono chini uansukmung, chini bwsa bwtwi bo, mane chini busukrokni bobisotno chwng kuno dino rang kisa misa manma bai chwng phalwi riya. Abono chwng ma uansuk lainai. Hwnkhe phaidi takhukrok bukhukrok kok lokya, norok bai live o phaimani je main naharmung omono chini Tiprasa dopharok tini joto thansa khe bubagrano logi rinani alliance ta khaidi bubagra hini chini Tiprasa dopharok bubagrano je koimani o bubagra chini koimungno narwkkha, bubagra kuno dino Tiprasa bai kuno dino compromise khlaiya, abo chwng tini srai srai nukjakha. Hwnkhe phaidi chwng jotono bubagrano hambai yaphar lainai, plus bubagrano logi rilainai, bwswkangni salo chini bwsa bwtwi busukrokni kokno uansugwi bubagrani bagwi samung khlai lainai. Chwng jotono nwng ang jotono warriors bubagrani. O jaga kebo ang kotor, bo chikon, bo politician, ang politician ya. Oro kunu politics ni kok ya. Chwng dophani kokno uansugwino chwng bubagrano chwng logi rilainai. Je borok negative, je borok hamya sanani muchungjago bubagrano, bo sob somoino hamyano sanai. Je borok Tiprasa dophano mwthangnani muchungjakya, bo kubuni rajnitik bodolo baharnai, baharnai abo jotoni janjani odhikar tongo, right tongo, sabo bo rajnitik bodol khlainani. Kintu chini bubagrani naharmung hwnkhe chini Tiprasarokni manthai sokthaino, haikhe chini legal je manthai je rights tongmarok, aborok bebakno manani bagwino tini bubagra chaya nwngyawi samung khai tongmani jorao chwng bubagrano logi rithai. Hwnkhe chini Tiprasarok jotono logi bo riwi tongo, chwng nugwi tongo. Hwnkhe je logi riwi tongnairok, je bubagrani bagwi suri tongnairok, joto Tiprasa lukurokno ang khabai khukbai norokno hambai yapharo chini Tipra Motha Party ni wngwi. Hwnkhe bwswkangni salo je sano phano bubagra ticket rithung, jesano phano bubagra chongwi rohorthung, bono ani soinik hini chongwi rohorkha hwnkhe chwng je Tiprasa kamio tongnai chini borokrok, chini lukurok, jara ADC amchaio tongnai, jotono bubagrani je swnamwi rohorjak, bubagra je borokno chongwi rohoro, bono kwbang vote bai khe kwplai khlaiwi bwswkangni salo chini Tiprasa mwthangjaknai jat omo hai samung chwng ma khailainai. Hwnkhe abono takhukrok bukhukrok je live nai tongnai, norok joto like rwi tongo, hambai yapharwi tongo, noroknobo ang khabai khukbai hambai yapharo bubagrani torof hoite. Tei bubagranobo ang hambai ma yapharo je nwng tini ti compromise khaiya, chwng aboni bagwi alliance khailiya. Chini Tripurani joto Tiprasa lukurokni koimung tei Tiprasarokni je khani uansukmung, o uansukmung moteno chini bubagra decision nawi tini sarigo live khlaiwi bo sai khna rikha, hwnkhe bono chwng belai belai kheno hambai ma rio naidi. Chini bubagra bwswk chini Tiprasarokno hamjak, abono proman. Phaidi takhukrok bukhukrok, tini nogo tongwi phano chwng jara nokni kutul manya hwnkhe ma suri lainai, ma khulum lainai mwtaino. Chini Tiprasarok chwng belaino mwnakni dige thangwi tongo. Joto dige twino kaisa dige twiya. Chini rwng swrwngnai chini siklarok wngthung, kwbangma jaga drugs rok chawi chini Tiprasarok lam korowi tongbaio. Chini Tiprasarok kwbangma competition, competitive exam rogo chwng top o kasawi manya. Chini kamini lama twi yang general area ni hai wngya. Chini kami amchaio college kaham kwrwi, office kaham kwrwi. Karon chwng montri wngwi tongphano, chwng o sanmungrokno sanwi tongphano chwng rijakya. Tangwi hwnkhe chini thani o phan kwrwikho. Salsa o phan phainai, jodino chini Tiprasarok chini bubagrano logi riwi tongkha hwnkhe. Khe phainai salo chini bubagra chini Tiprasarokno, chini Tiprasarokni odhikar rinaino rinai, abo chini bubagrani kuthuk uansugwi samung khai tongmani norok nugwi tongo. Hwnkhe chwng protek meeting ono joto awareness program no chwng o kok ma sao, chini Tiprasarokni ha tongo hinwi tongphano chini thani proman potro kwrwi, kaisa registration kwrwi, chini nok nukhung kaisani porjonto chini thani kagoj potro kwrwi. Kintu jara o hani original malik ya, bongni thani khe joto kagoj potro tongbaima rok chwng nugwi tongo. Hwnkhe abono chini bubagra uansugo je chini Tiprasa o hani bwsa, o hani original malik rokno chwng jesa khe phano o hani odhikar, mane land rights chwng abo jesa khe phano ma rinai, abo chini bubagra kuthuk khai uansugwi samung khai tongmani bagwino tini chini bubagra chwng bai amswk khe logi riwi tongo. Chini bubagra muchungjago. Chwng je bario chini mwkhwtwng kai tongmani, chini je rubber bagan kwbangma segun bagan je khalai tongmani, o jagarokni odhikar chini thani, hingkhe o jagani odhikar tongphano, chini o jaga chini ingko, chini autai tongphano, chini thani aboni proman potro kwrwi othoba porcha kwrwi, chini thani khotiyan kwrwi, abono yapharna bagwino chini bubagra samung khai tongjago. Hingkhe chwng direct funding sanwi tongo. Chini Tiprasa rok ADC amchaio tongnai rok besir bak no rang puisa kwrwi, abono chwngno direct ADC o rang rohor di. State government ni through tei ta rohor di, karon state government ni through tei rohorwi chwng nugwi mano beton rok rimaya wng tongo ADC hapang. Tang hinkhe chwngno rang rohorya, rajnitik thwngnani bagwi state government rok rang kwchari tongmani rok chwng nugo. Chini thani phan kwrwini bagwi chwng nugwi tongphano kunu khlai manya. Phan bolte bumtwi phan ba sorini phan ya. Oro khe kolomni phan se. O kolomni phan manna hwnkhe o democratic country o hwnkhe rajtontro choliya tabuk. Gonotontro o hwnkhe je borok kwbang bono sason khaio. Abo chwng nugwi tongo. Hwnkhe chwng nugwi tongo chini mani kok Kokborokno Roman script bai swirinani. Omono bo chwngno swiriya wngwi tongo. Tangwi ba chwng thansa kwrwini bagwi. Hwnkhe thansa wngnani jora sok paikha. Tripura o tamo Debbarma, tamo Riyang, tamo Kaipeng, tamo Koloi, tamo Chakma, tamo Rupini, tamo Jamatia, Riyang, joto chwng thansa khai samung khaikha hwnkhe chini manthai chwng salsa mannaino mannai. Hwnkhe obono chwng phaidi. Chini bwswkangni salo chini bubagra jeno phano bo khoroksa candidate chongwi rohor tong, bono chini bubagrani chongjak hinwi chwng bono kwbang vote bai khe chwng kwplai ma hwnai. Tangwi hinkhe chini ADC hapango 2021 o bubagrani hapang achukmani logi logino onek bill rok chwng rohorwi rikha, tabukbo kintu pass wng khlaijakya. Amoni bagwi bo bubagra prepare khai tongo. Tini ADC election wngmani ekmatro bubagra tongmani bagwi wngo. Tangwi hinkhe ekmatro bubagra tong hinkhe chwng Supreme Court o case ma khaikha. Je 2016 salo VC election ma se tini Supreme Court o, High Court o case khaikha. High Court o kunu patta rijak liya. Tini Supreme Court o case khaima pore se VC election June mas ni bising ma khaisinai. Amoni hambai bo chwng bubagra no mario. Hwnkhe chwng nugwi tongo abono tini general election je o somoi mote wngwi tongma bebak no bubagrani chubamung bai, bubagrani uansukmung bai wngwi tongo. Nijini baithang rang khoros kharwi aswk lakh lakh Supreme Court o rang swbai tini bubagra omo hai khe dophani bagwi samung khai tongthani phaidi. Chwng joto lukurok thansa khai chini bwswkangni chobano chwng kwplai khlai lai sinai. Jotono no hambai je nai tongnai, like ri tongnai, tei hamjakmung yapharwi tongnai ani live nai tongnai lukurokno joto kaham kwrwng tongbaidi. Tiprasa dopha ayuk lokthung, Tiprasa salsa kwplai wngnaino o Tiprasa hao. Karon mo wngkha Tiprasarokni ha. Jotono no hambai, khulumbai kha.